PNTL identifika sidadaun ida ne'ebé deskonfia falsifika dokumentu hodi bosok ema ba servisu iha Austrália. Iha kuarta loron 6 fulan ne'e, PNTL Eskuadra Dom Aleixo akompaña husi funsionáriu SEFOPE ba foti sidadaun feto ida ho inisiál AMS iha área Fomento 1, suku Comoro, lori mai submete ba prosesu identifikasaun. Komandante Polísia Eskuadra Dom Aleixo hateten, PNTL halo identifikasaun ba sidadaun feto ne'e tanba simu keixa husi Sekretáriu Estadu Polítika Formasaun Profisionál no Empregu. Tanba ne'e, sidadaun feto ne'e sei submete ba prosesu identifikasaun durante oras 12 iha Eskuadra Polísia Dom Aleixo, hodi bele hatene loloos ninia envolvimentu. Lae, keixa ne'e mai husi Ministériu SEFOPE nian. SEFOPE nian. Sira mai ne'e halo keixa, entaun sira dehan suspeitu ne'e sei la iha uma, sira vítima rasik sira mai kontaktu, depois vítima kontaktu mak ami bá. Suspeitu mai buka sira. Suspeitu mak agora iha laran ne'e. Sei halo identifikasaun, depois prosesu hotu ami sei entrega ba judisiáriu, ou seja, depois mak ami deside. Aleinde ne'e, Diretór Nasionál Empregu Exteriór, Filomeno Soares, lamenta ho sidadaun ne'ebé falsifika dokumentu uza naran SEFOPE no ninia asinatura hodi bosok ema halo kobransa osan lori ba servisu iha Austrália. Ami husi governu nian parte Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu halo knaar ida importante liu mak agora daudaun halo kontratu traballadór ba servisu ba rai-li'ur. La iha tan ajénsia privadu ruma ka organizasaun sivíl ruma mak halo hetan kona-ba asuntu ida-ne'e. Entaun, atividade mobilidade laborál ba Austrália ka ba Koreia sei hetan tratamentu husi governu através Sekretáriu Estadu. Entaun, iha atu bele evita sasán sira labele mosu, ne'e mak ami iha ohin halo kapturasaun ida ba alin feto ne'ebé mak ami hetan evidénsia, i husi ninia vítima sira ne'ebé maka nia halo kobransa, entaun uza tan ha'u-nia naran, asina falsu para dehan katak ha'u maka haruka para atu bele orienta, para atu bele halo pungutan liar ida-ne'e. Entaun, ho evidénsia ne'ebé maka agora daudaun iha ha'u-nia liman ne'e, ha'u hakarak deklara ba públiku, agradese boot ba Komandante Polísia Eskuadra Comoro nian, ami hamutuk para bele halo kapturasaun ba loron ne'e. Nune'e mós vítima na'in-rua konsege hatama osan ba iha suspeita no hatama mós dokumentu atu ba servisu iha Austrália. Maibé kleur ona la iha rezultadu, ikus mai vítima sira bá halo konfirmasaun iha SEFOPE, hatudu katak dokumentu no asinatura sira-ne'e falsu. Tanba ne'e sira suspeita atu entrega hikas sira-nia osan. Ha'u hatama 400. 400. Ha'u alin feto ida, alin mane, ami na'in-tolu hamutuk 1.200. Ami hatama kada fulan haat ona karik. Ha'u rona fali husi ha'u-nia kolega ida ohin, dehan hatama osan atu ba Austrália. Prontu, ha'u prepara osan, i ha'u debe tan. Ha'u dehan, tanba dehan promete data ne'e besik, 3, 4, 5 asina ba, prontu, ha'u hatama. Ha'u husu dehan dokumentu saida mak bele hatama. Nia hatete dehan kartaun kinur, eleitorál, ho osan de'it. Ha'u duvida, ha'u dehan, ha'u sama ba nasaun seluk ida labele uza pasaporte. Tanba viza atu preenxe mós presiza númeru pasaporte. Entaun ha'u duvida ida primeira vez. Ha'u husik tiha. Tuir fali mai, nia dehan halo kartaun ida. Kartaun ida-ne'e mai simu para hanesan membru ba, atu ba urjente. Ha'u haree kartaun ne'e, diretór nia naran, asina mós la sai loloos, i depois karimbu la iha. Entaun ha'u duvida, ha'u husu fila fali dehan, abin, karimbu ne'e la iha ne'e hanesan ne'e, administrasaun ne'e hatete katak kartaun ida mak la iha karimbu, entaun ne'e falsifika. Prontu, ha'u komesa halo komunika ho xefe diretór, diretór Filomeno Soares. Ha'u hato'o dehan kartaun ne'e, ita koñese karik kartaun ida-ne'e. Kartaun ne'e espalla iha ami-nia leet, iha ema balu nia leet, katak dehan ita-boot mak organiza ida-ne'e. Dehan lae, ne'e sala. Prosesu ida-ne'e nia kontinuasaun, mak karik nia fó devolve fila fali ami-nia osan. I depois nia mós bele hadi'a fali naran ne'ebé nia falsifika hanesan diretór nia naran, ou instituisaun SEFOPE nia naran, nia bele bá responde ida-ne'e, só bá hatán ida-ne'e ho di'ak. Enkuantu dokumentu falsifikadu sira-ne'e iha ona polísia no SEFOPE nia liman, hodi sai hanesan evidénsia ba prosesu identifikasaun. Napoleão Xavier, Matias Eli, GMN.